Azul fell-awen. Tarbaɛt n la JSK, aytmaten, i ixesren 1-0 di temlilit-agi zdat terbaɛt n Leopards di la compétition tafriqit. L'entraîneur n terbaɛt n la JSK Sswayeḥ i d-ikecmen s imyurar-agi, di la défense ad nwali Kerroum, Ben Zayed, Doumbia, Buḥkak, akked di tlemmast ad nwali Ben Abdin, Lɛurfi, tuɣalin Lɛurfi, Meddan, nwala diɣen Akcam n Ɣanem, di l'attaque ad naf Ben Sayeḥ akked Harun. La JSK ihi tezmer ad tɛdel agmuḍ, imi aṭas n tegnatin i texdem terbaɛt n la JSK. Tagnit tamezwarut texdem-itt-id sɣur Riḍa Ben Sayeḥ, le gardien i s-d-yerran adabex, u yeswib-it Harun. Malheureusement, abalu-ines iɛedda nnig ufeggag ufella ugardien-agi, terbaɛt-agi n Leopards. Tagnit tis snat i iḍegger Harun i terbaɛt n la JSK. Nwala tagnit tis snat, ṣaḥa d ukafru i terbaɛt n la JSK, lǧiha-agi n la gauche, centre-itt-id, Doumbia yufa-d iman-is weḥd-s, netta d le gardien. Malheureusement, ur yelḥiq ara ddabex-is akken ad iɛdel agmuḍ i terbaɛt-agi n la JSK. Ma kan d-nniɣ la JSK telɛeb bien timlilit-agi, imi yeffeɣ-itt cwiya leɛqel, xaṭer l'équipe-agi n Leopards tagnit kan i texdem, neɣ snat tegnatin akken, yiwet tmarkit di dqiqa n 22, u la JSK tessiyi akken ad tɛdel agmuḍ, mi la JSK ma drus waḥed tlata neɣ ma d rebɛa tegnatin i tesruḥ akken ad tɛdel agmuḍ, u anefray yerna 2 dqiqin di première mi-temps-agi ihi. Deuxième mi-temps, ncallah, tarbaɛt n la JSK ad d-égaliser, u neɣ tezmer même ad terbeḥ timlilit-agi zdat terbaɛt-agi n Leopards, tmurt-agi n Leswatini, ncallah. Afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, ncallah deuxième mi-temps ad nizmir ad n-égaliser, ncallah. Ma d nwali tarbaɛt-agi n Leopards, ay atmaten, mačči d l'équipe akkagi iǧehden mliḥ mliḥ, axaṭer lmatch-agi, la ma nwala d acu i texdem terbaɛt-agi n la JSK i yesselḥawen adabex akken iwata lḥal, mi annect-agi yekfa ara, ilaq ad nɛdel agmuḍ neɣ ad nerbeḥ timlilit-agi akken lmatch retour, ncallah, ad yilin dagi di Tizi Wezzu, ad t-nleɛb à l'aise, ncallah. Tanemmirt-nwen.